Tiba-tiba terbangun karena suara gergaji di dalam kamar, padahal itu cuma suara ngorok kamu sendiri. Hari ini kita bakal kupas tuntas kenapa sih kita bisa ngorok dan cara praktis buat nguranginnya. Sebenarnya, ngorok itu adalah suara getaran jaringan lunak di tenggorokan saat udara lewat. Saat kita tidur lelap, otot-otot di area mulut, lidah, dan tenggorokan mulai rileks secara alami. Jaringan yang terlalu rileks ini bisa sedikit menghalangi atau menyumbat sebagian jalan napas kita. Semakin sempit jalan napasnya, semakin kencang juga getaran dan suara yang dihasilkan saat bernapas. Salah satu penyebab paling umum adalah posisi tidur terlentang yang sering kita lakukan. Gaya gravitasi bikin lidah jatuh ke belakang dan menekan saluran tenggorokan kamu. Selain itu, berat badan berlebih juga berpengaruh karena adanya tumpukan jaringan lemak di leher. Kebiasaan minum alkohol sebelum tidur juga bikin otot tenggorokan jadi terlalu santai. Hidung tersumbat karena alergi atau flu juga bikin kamu terpaksa bernapas lewat mulut. Faktor usia juga berperan, karena otot tenggorokan cenderung makin lemah seiring bertambahnya umur. Tapi tenang, ada cara simpel buat mengatasinya tanpa harus beli alat yang mahal-mahal. Coba mulai sekarang, tidur dengan posisi miring ke samping, agar jalan napas tetap terbuka lebar. Gunakan bantal yang sedikit lebih tinggi untuk menjaga posisi kepala dan leher tetap sejajar. Pastikan kamu cukup minum air putih agar jaringan di mulut dan hidung tidak terasa lengket. Jaga berat badan ideal dan usahakan hindari rokok atau alkohol beberapa jam sebelum jam tidur. Namun, kalau ngorokmu disertai henti napas sejenak, sebaiknya segera konsultasikan ke dokter ya. Ingat, tidur berkualitas adalah kunci utama hari yang produktif dan tubuh yang selalu sehat. Bermanfaat? Jangan lupa like and subscribe untuk update seru lainnya.